Nein, ich wollte niemanden bestechen. Ich dachte nur, ich glaube, ich gehe dann besser. Ja, war wieder nix. Also eine kemmer da ma nik. Tja, dann dad ich sagen, gehn ma wieder. Ja, ich würd sagen, dass ma wieder ins alte Lager, nik ins alte Lager, zur Sekte müssen. Weil da hat ja das mit dem dritten Kapitel angefangt. Und dann war ja die Videosequenz, die Fraps leider nik aufgenommen hat. Warum auch immer. Und es hat ja irgendwas geheißen wegen Orks. Tja, deshalb werden ma wieder zur Sekte gehn. Vielleicht weiß ja ihr oberster Boss irgendwas. Ja, im neuen Lager gibt's nix, was ma irgendwie erledigen könnten. Ja, dann müssen ma halt leider wieder umlaufen. Is natürlich jetzt das Spannendste, wenn ma da ewig lang durch die Gegend laufen, aber es hilft leider nix. Ich glaub, später kann ma sich teleportieren, wenn ma mit der Magie fortgeschrittener is. Aber das san ma nik. Jetzt werren mer da hinte. Kenne mer ja net, weil da so Viecher sind. Die Raptoren. Um Gottes Willen, jetzt sind dann die. Hier hinterher. Natürlich haben wir nicht gespeichert. War nochmal Glück. Ach, und da sind auch wieder Viecher. Dann metzeln mer die gleich wieder kaputt. So, Energie gefüllt. Und auf ins Sektenlager. Leider schon wieder. Ja, das is immer e gutes Stück zum Laufe. Leider is net um die Ecke. Mit Springe werren mer net schneller vorwärts kemme. Also zumindest merkt ma nix. Tja, schneller laufe kann er net. Ja, jetzt sin mer wieder da. Im Lager der Sekte. Hi, ich bin neu hier. Du hast einen guten. Der Schläfer möge. Scheiß auf den Guru. Wir brauchen Arbeit. Manche lernen gar nicht dazu. Wir schauen nun gleich mal zu Y'Berion. Vielleicht hat der ja irgendwas. So, wos treibt der Typ do mal? Is es Y'Berion? Gor Kalom. Ach, Y'Berion liegt do umenanner. Was willst du? Wie sieht es mit einer Belohnung aus? Was willst du haben? Gib mir Erz. Dies soll deine Gier nach Erz zufriedenstellen. Wir sehen uns. Möge der Schläfer dich erleuchten.